Cheese down gagad. Cheese down gagad kay Lolo Bron. Oh my God. Kala mo, first basket na kayo, Donovan. Ayan oh, Lolo Bron sa likod mo, cheese down. Woohoo! Ganado si Lolo Bron, guys. Nasa Cleveland eh. Nasa Cleveland, ganado to. Alright guys, naka-raise to 10 tayo dito sa Lakers. At di ba Max? Rebound. Raise to 10 at saka match winner, pare. Alright, Daddy Luka is back, par. Big 3 is back. Daddy Luka, pick and roll. Tira na! Ayun ba yung tira yun Ayton? Medyo may ilang si Ayton ha. Si Kulot kasi nasa ilalim eh. Dito dapat masubukan si Ayton eh. Pag mabigat yung sentro ng kalaban eh. Ganyan daw oh. Oh, ganun kasi Ayton, di ba? Nakita mo yan Ayton? Walang hesitation. Inatake ka, ikot, tira. Ikaw, naghahanap ka ng mapapasahan ha. Sa ilalim ka na ng ring. Animal ka. Daddy Luka. Daddy Luka. Step back. Good day, good day. Ito na... Ang inang Ayton to, lalambot-lambot sa ilalim mo. 2 beses siya inatake, walang ginawa. Basket na, basket na. Daddy Luka. Tama na yan kasi Ayton. Nako, malamig. Nako, walang yan. Mapuputol yata win streak ng race to 10, guys. 3-game win streak pa naman na. Donovan, 4-3. Rebound. Okay. Push! Ay, si Lolo Bron, no? Atake, Lolo Bron. Usten, 4-3. Rebound, Jake. Amen. Ang alat ng Lakers. Alat ng Lakers, guys. Tira yan. Putang ina nga. Ano ba yun? Si Kulot lang dumadali sa atin, oh. Putang ina, 6-0 tayo kay Kulot. Ang ganun lang sentro ng Lakers. Putang ina, championship to. Kaya mga nakukuhang center ng Lakers, puro marshmallow, eh. Screen. Bagal pa umi-screen, puta. Foul. Lakers. Score naman na tayo, pare. Score na tayo, par. Baka naman. Pwede na tayong umiscore. Ito na naman. Putang ina. Usten, ikaw na nga, Usten. Lolo Bron? Ikaw na, Lolo Bron. Lolo Bron versus Kulot. Alam ko na to. Alam ko na to. Alam ko na to! 6-2. Depensa. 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 Ablay. Oh, no! Santres, Lolo Bron, Santres. Ay ulit. Nice pass. Tira. Tang ina namang ano to, Ayton to. Nice, 8-4. Pensa, depensa tayo. One stop. Isang one stop muna. Pababain nyo muna yung bola. Babain nyo. Solidin nyo depensa. Arden. Nako, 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 nakaw! Putang ina namang race to 10 naman yan. Wala namang kapalag-palag naman yun, par. 優しい色した空を映してこそ Ito lang win streak na naman.